2020. Een Joa voll von Äwarauschungen. Een gaunz aundret Joa aus väle Joaren ver däm. Een Joa, wua wie väle Kjoakjenfasten nich hauden. Een Joa, wua wie väle Famielje toopkomes, Frind toopkomes, väl Äten aum Desch met Frind toop nich mea kunnen haben. Een Joa, wua väle Stuaren opp eemol too wieren. Een Joa, wua daut väl drieech wia, wua opp Städen Äwaschwamunk wia, wua Ploagen wia, wua daut Krankheiten jeef, wua Angst rejieren deed. Een sea aundret Joa. 2020, een Joa aus een Biespel. Haft ons een Biespel jejäft, woo weinich Kontroll wie äwa ons ieejnet Läwen haben, äwa daut Läwen von onse Frind, äwa onse Oabeit, äwa ons Jelt, äwa een Deel veschiedne Dinja, waut rom ons aungonen, hab wie kjeene Kontroll. Jesuntheit, Läwen, Doot, Oabeit, veschiedne Dinja sent buta ons Kontroll. Haft 2020 ons sea kloa jewäsen. Oba daut es uk een Joa jewast, wua väle goode Dinja passieet sent. Wua väle goode Biespels rutjekomen sent. Eent doavon, woo väl kaun passieren, wan wie ons eenich sent, wan wie ons toopstonen. De gaunze Welt stunt sikj opp eemol toop. Un du fungst meist nich een kjlienet Stua opp. Dee wieren sikj eenich, daut Dinja sullen toojemoakt. Un dee worden toojemoakt. De Welt hilt meist stell. Nich bloos eene Staut ooda een Launt. De gaunze Welt. Een Biespel von woo väl Krauft doa bennen es, wan wie ons eenich sent. Kjoakjen kjeemen opp eemol toop, wieren sikj eenich, räden nich mea von äare Veschiedenheiten un wieren sikj eenich, daut wie musten Gottesdeenst haben. Un waut passieed? Wie muaken Kjoakjen opp. Eene Krauft un eene Eenichkjeit. Väle goode Säajnungen hab wie jekjräajen von daut Joa 2020. Wan wie bloos weeten, dee to finjen. Wan wie bloos weeten, dee auntowenjen. Väle Dinja hab wie aundasch jedonen. Wie lieeden ons buta de Wenj von de Kjoakj to schaufen. Wie lieeden ons buta de kjliene Doos, wua wie välmols en ons Vestaunt sent, to denkjen, woo Dinja noch jeit to doonen. Woo wie kjennen reisen, wan et nich de rajchte Frieheit es. Woo wie kjennen Dinja aundasch doonen, wan wie nich sellen. Wie lieeden ons Dinja aundasch un bäta to doonen. 2020, een Joa von een Biespel. Spricha Kapitel 16 sajcht daut, wie Menschen plonen, oba Gott haft daut latste bestemmende Wuat äwa onse Plons. Wie haben een Deel jeplont en dit Joa, oba woo väl von daut hab wie derchjefieet? Wan Gott nich opp onse Sied es, sent wie sea veloaren. Väle Menschen haben daut 2020 sea hopninjsloos derchjeläft, wiels see hauden nich de Hopninj opp Gott to vetruen. 2020 wia daut Joa, wua wie aunfungen met daut Video, daut Biespel. Waut ons deepsta Wunsch es, woat een Säajen jewast sennen fa väle von junt, fa aule von junt. Oba doa wia een Team doahinja. Doa wia een Team, waut sea jeschauft haft, waut jie nich jeseenen haben. Doa wia eene Eenichkjeit, waut doa schauft, junt toom Säajen. Ons Wunsch un Jebäd es, daut dise Videos daut latste Joa un daut Joa ver ons woaren toom Säajen sennen. Opp iernst en june Heima nenkomen un kjennen Unjascheet moaken. Em Nomen von daut Media Team, von een Deena un em Nomen von de Steinach Jemeent wensch wie junt een frooet nieet Joa un Gottes Säajen.